Mamela he morati wa ka utlwa mme o mong ha ke bua le yena a re rona ga le rapela man ke na kwa lona man nke le rapeleng Bibele e re o seke wa kgathala ho etsa hantle o seke wa fellwa ke matla hobane ho etsa hantle ke ntho e ratwang ke Jehova Modimo o rata dintho tse ntle. That is why a la rekisetsa Kreste hore Jesu Kreste e be bophelo ba rona e be tsela ya rona ya ho communicate le yena. Jwale ska kgathala mme wa ka ko rapela wa re wena dintho tsa ho ha di loke ke gale o rapela bana bile ba hodile o santsane o sokola bona seke wa kgathala ho etsa hantle. Hona le ye mong ka mona ka lapeng la heno yo wena o mo tsebang ye leng hore ke yena ya reng ha mathata a hlaile batho ba ya ho yena batho ba mo tseba ha bana le mathata ba tseba ho mo founela ba tseba ho mmatla tjhelete ba tseba ho batla thuso ho yena ene ngwana batho ka lebaka la semelo sa hae ka mogwa leng ka teng o nka maikarabelo a ho kwala segeu a ho tlatsa segeu seo hore batho ba ske ba bona hore ho be hantle ka lapeng empa yena motho yena yeo ha yena alla a hloka thuso ha ona motho ya mo thusang ba kampane ba dula ka yena ba founelana ba spenda di airtime ba mo seba re mo utlile ro shota ka eng empa ning yena ha ona motho a founelana le yena ha tlameha ho etsetsa motho e mong ke semelo sa ha o ske wa fetolwa ke motho tswela pele ho etsa hantle motswadi wa ka tswela pele ho etsa hantle ba thuse bona batho bao ba tlohelle bane ba bue ka wena ba tlohelle bane ba sebe ka wena tswela pele ho ba thusa ke ba heno a kere ba tswela pele ho ba thusa bokgoni ha ba le teng tswela pele ho ba thusa hore se ke wa beella pala heno pepeneneng mahlo a sa lokang batho ba qetella ba bona bohlaswa ba ka lapeng nka maikarabelo a hore ha ba hloka thuso bokgoni bo le teng ebe wena ya ba thusa mo se ka ba le taba ya hore na bona ba tla o etse tswela pele ho etsa hantle lentswe la Modimo le re o se ke wa kgathala ho etsa hantle ke a kgothaletsa le nna o seng hona tswela pele ho etsa hantle rato laka